E fia pali ile au na whatawaa Samoa le atu nu ue o titoe o whalofa. Ia mo o whatalo whatu. Le nei fo i vaenga le aso. Ma le tau ni ngalua Samoa i tā mawhitanga whaiwhaipea. Ia ua lava le tu whono ma le tu alanga. Whafo i le vi inga i le atua o Sapota. Awa ua talitonu ma i oe le tā porkalame Samoa i lo nā lofa whaiwhaipea. I lo o tō soifua wholau ai mai se foi. O le whatau waa o la au tō o lea whai ai on tātou e wheiloa i wheutanga. Whewaa ai ai i ngalu o le ea ma whesota inga whane i ana po i a ua lava. Lau sila mai moa ma lau sila tāpua. I le tāpor kalame whaiwhaipea o motu ngā awha whaatampo ua ai le polango. Ioi. Mele Samoa le atunu pele se ua whamalo le pale. Whamalo le tau atai ua whamalo le whalau manuia. Whamalo i lau tāpua inga. Le vi inga le nā o le atua o Sapota. Ia, a fio maia. Ioi. Tala maia ao ma mariu mai. Le pa ia oe Samoa poto i le maotane. Doso le tā whala. Ioi. Se moli tai atu. Le aunga o aute ma le autua o le launga whaatampo ua ai le polango. Ai o le whai unga fo i o le nei vai sa. I ei fi au ngā luenga ma tiute sa whita i tunga i ai. Ia. Le pa ia oe Samoa sa ili malo. Pari ili tampo ua ai le polango. Le vi inga le nao le atua o Sapota le nei tai au li ngolua. Ioi. Au e tanga iane Samoa i tūlanga. Pei ona iei le aunga au te le autu o le launga. O lo tari e le tāpua inga pulotu. O le uptau tino lea. I le lātou fo i tāpua inga sa o lātou tilo ai. Ma mata pea. I le lātou tau muli i le avātū ma le au mai. Me o lai kupu i pekesa. Ioi. E ala pati ni nāma pō. Le tāpua inga pulotu le tāu li ngalua le nei Samoa. Ma le tō musu i a pari ia. O aunga ngā. O aute. Le autū le nā o le launga. Pai maia. O le uo. A le pea ma le isu. Li mongi mui le afi. O lowi unga. E ke kofu i kang malama. O ai e ona upu ia. O ai e ona le sailea. Ai o le ale me otu. Fa me o le saile nā. Ale i sumu to e ina. Le kari e ai tāpua inga pulotu Samoa e mtu musu li tampo ua ai le polako. O winga nā. I le uo. Ale pe amre i sumu. I le mea o tupu li tāu li ungurua le nei Samoa. O le ao i ele au kelenga. Ioi. O le e whafonfonga ma. E sila mai mua Samoa. Ia, ai ole a whaamatalaina. E aunga au te ma le autu o le launga le whaapongai ma le mafuanga. Ua, mo mori ai le ti ngā o le loto ma le mafufau. I la ngona ma upu, a
ale i sumu to e. Oi. Ai o mea sa tutupu le nei vai sa moai au na toi wha tepa i ai. Le wholaunga ma le asanga i tā malanga. O nisi foi o mea sa whapena o na o i ai se la ngona. Pa se motu ngā awha whatampo ua ai le polango. Tau lava ina toi wha manatu. I tūlanga i pei ona i ai. Le tāpua inga o e sa mua poto ua le ngata i whanua. Ai o so se ma tā vao le laulangi o lele ua ai tau malele ua nopia i ai ma lalata i ai. I el sa ilinga ma lo. A so se sa mua. E o mai i tai au di ngolua nene. Ioi. Ua mai ale fai unga alana fionga i whamsino. Whamsino mau lalo le tātunu usa mua i le mata upu e pei o na molia maloka i nai ia e leo le tātunu u se tasi o tamali. Le sunga ia papa waa ai meisi o siona whaletua ia il nawai asun se i mwai at nei tūlanga a o le leilopo le hare mafuanga. Na loka i nai i la ua. Ia mwhapena o na tau fi ai i le ainga leo. I tan malala sa moai malau tāpua i whafunfonga. Ai sa pari manatu e toi o i aise la ngona mas whaamtalanga le mata upu lene. O le upu tau tino le tau muli ai meise foi o le momoli o le lango ma le lango sua ia i le sunga ia pa wa atu lou suafa ua whaapale i nai a inga ai ua lawi loa i lon suafa papa wa ai fisota inga wha nei ona po ma siona whaletua i tūlanga fo i o siala ua pol kalame o le tū manu ai le tū longo. Tūlanga i pei ona yeile mata upu i le mai taupea. Ele i titi li tū wala au li tū alanga ai la ua. O le ai awha tangata sa mua i pei ona wha atonu folau mai. Le wha vai o le tātunu u sa mua i. I au tau fina ngalo mo tātu langona e wha ali ai. Di mea e a ngai i tūlanga i pei ona iai. So se malo wha temu kalasi. Pei lava o sa mua. Yo. E mafuanga lea. Na tutu wai leo on o le whaatonunga astangata. Mai tu atu al mtanga ruenga leo e se mai le tula fono o lo whaatonu fola wai ma lima teita inai le ngā ruenga whai a malu al tātunu usamua. Ia maloka sko ingo papa wa ama sion whaletua. Le tū wala au ma le tū alanga. Samoa tutu whatasi. Samoa tula i mai, e ao ona tātou solo te. E whai loa i a Samoa ma le laulolangi i atoa. E te leo le whale konga mkanga ruenga o le leo. Ia. O le ale mea tupu le tu alanga ma le tu wala au. Ia ale sunga ia papa waa ma le whaletua. Le lale nga enti ia. Ia, tau nuu leo. Ia ngaloka leo kalo whai. Se pi un kaka whasio kangaka. Ia, piun tangata uola ua soli se soli ngā tūla whono ngaonga ma mamafa ia i tūlanga i pei ona iai. Ai ona unga au te il tautalanga i lau mai moanga ma lau sila whaafonga sānua. O lea la ua manino tūlanga i pei ona mai fina ngalo. O lea fionga i tamai tai whaamasino o whaamasino maa ua lalo le tātunu i le mata upunene. Lua se lau morianga. Oka sole. Makau kia ngi morianga. Lua se lau morianga. Moria ono le tu alanga. I le la i ati tau. E whaale o ai la ngona. Moria ono i la ua o tangata o Samoa. Ai makau kia. Moria ono le tu alanga ma le tu wala au Samoa e tātu tu whaatasi. E aunga kako solo ke. Yo, kau ngā e ser komisinga o leo, si komisinga mai lato uma wafia. Ini winga e pei ona whaamtalaina. Ia, ele a fo i tamali i malon whaletua sāma. Ia, mangisi lafa. Lua se lau.
O lona winga e o lava le la e o ofu ai le ungali ia. E fai tau uma le lua se lau murianga le nei. Le hanga o lo tu fesili. Le loto ma le mafu fau. Pole ale ngai koe ngā lua se lau murianga fa pene. Lo puto tino le sa mua le mata pene muta upulu ni. Ia lea ua tatala ila ua e whaatari ai ia le aso ia o le masina o mua mo mai o te se mai toi tula ia iluma o le whaamasinonga. Ai ole a bea ma le whaatonunga. A le fionga le tamai tai whaamasino ina matanga luenga o leo Samoa. Fai whale mai auto morianga. E ao ona mausali ma mauani ma anoa. Mea ua utou mori ai le sunga ia waa ma le whaitua. Pengo fiar kari. Kako masangi me le tupu le ofisa o leo. Nga pā oso popa. O lare mea mau i le oso popa. E kaia fōringa. E kaia fōringa le pā. Aola na taia fōringa le pā. E mawholafola. Le mea nā ina mata ma le mai tau i tūlanga. O morianga e whai ma le loto ti ngā. O morianga ua lātou whaia ono o tūlanga. Ua whai loa le hai a te tau ale tangata Samoa. O morianga ua lātou whaia ono o se whātununga. A se o lo taita ia se vaenga. Se whaalapo tonga. E aafi ai i lātou e pei ona tū alanga ma wala au i ai ma tala noa i ai. Le sunga i a papa waa ma whaitua. Ma mori ai. Ai tu u le tā ua o le tū lafono. Ua le tasi ua tu lasi ma tā upu e au mai anu tanga luenga o leo leo e anga i atu le whaamsinonga Samoa. E koe velo i whafum whaatonu. Koe awe le whaakunga. O e whai mai ni mea i eila. Ni mea mauti noa. E tu sa mau tō mōrianga. Le mea ngā lea kupu le keisi. Ia mani mta upu le nei Samoa. I le sunga ia pāpa waa mat whaltua. Ai mata pari i tampo ua ai le polango ai mai se fo i le tapo ai ngā tō ina malo matu. I sa tu wāla au ai le tapo o kalang. E iei tua pāta tua o me whapengi. O le alal kua pā kua o me whapengi. Tono losu whai tū la. E malo si anga le nā e umai. A sosa le stala. O whamasinonga lo tātu. I le tala ina i tua. Po le whai o le whaatonunga. E ao na tau fia. Se ua moria. Lale me len kupu ili. I muta upu nei. So le. Ua le losu whai tū la. Ai ua whasu walu i tū la. Na amata soli tū la whono mai ai i. E matanga luenga o leo leo. Ma le whaamasinonga. E tau ala mai i le stala o whaamasinonga. Ia tūlanga e pei ona tau fiai. Le sunga i a papa waa. Ma siona whalitua. Ai ua manino tūlanga e pei ona mai ai. Le sasaanga. Ma le whai unga le whaamasinonga le tau li unga lua le nei. I le mata upu le nei Samoa. Ua soli ai. Le ai a ta tau whae ta ngata Samoa. Ale sunga i a pāpa waa ma siona whaletua. I la au kou a mio leo leo whai. Tātou tā lia tū langa i pei ona iai. I le whaamasinonga i ona taun unga. I le tātou talo ma le tāpua inga. Aolo puto tino Samoa i tū langa i pei ona iai pea. Ma tā upu i le vā o lou tōpa ia ma lu whatau waa. Ma leo leo le tātu ua le ngata i Samoa tu tonu au te aloa po whialawa. Awalawa ne ngalo i ate oe ma. Le tā i ate tau. I sosa ma tā upu. I sosa ma tā upu Samoa. E ma whai ai ona e tali e tusa. Mani suenga mani whaafisiringa. A leo leo Samoa po ni usila po whialawa. La waiata una esel tawa. E ao na tawa fimau. Pete fietali, pete ioe, pete leai. Ia polo whape aksole. Ngai se pepang kowo mai mo kowe. E loka kwaia. So e ai lo whale.
Le ese whaatanganga po se whaspepa mai i le ofisa o le whaamasinonga. Ale, ea wala lea. Tō whaso i fua. Ma ai lau loia. Ma ai se ua whapena o na malama lama i tū lafono. Pe a e mana o mia ala o tū lafono. Ai lama tā upu e pei on tā uai le lua se lau morianga. Lea wa mata mea ai on fola le tā whala e toi wha manatu i lau tā pua i whakonfonga sa moa i tāu ni ulua ni. A so le. Ia koe ngā mea leo le maua. Only in Samonta. Ile mata utia o tūlanga i pei ona whaatino i nai. Le tiu te whai o le matanga luenga o leo le tātunu i le pa ia ma le mamalu o sa moa poto. Foi o le o le uputau tino o sa moa ma lau tāpua i whakonfonga. E ta fili sa ngoa ma so ona whai. Ia le pa ia ma le mamalu o le tātunu o i lātou e lima vai whātau wha. Le au le tau o loa. Ai awa lawa ne ngalo i leo le tātunu un sāma. Se kukusa le kupu. Ma le tamaititi. Le male lenga le nā le mali atua. Ese le tātua. E mai. Mai ngā wafsiri ia i le ko i ngā kui konga. Ia e mai se fo i o. O le koi fiki ma i lato whātua. Wala au li tonga i tau lele a e sau i onu. Mga o sau alka mālo pa palasi la loko kolo mai o whakawhaka. Ia, le tonga na. Sau le fiki e sau kuluai. Ia. Whai mai loa male tup tonga i sunga le male toa. Mtai tai o le tātu ufo i tamaa. Sali. Se wala au lua kamala le ka alo mai nunga le malai sau e whai e se whātonu. Ia sa mua ku mai ku. O le ari me kinu manga. Te siri lora tui tonga le mali atua. Soli. Fai mai fo o le tupu o sa moa. Ao leo ke vai aku sole. Io e. Io to ngata e ese le whaavalo i atua. Ata le toi. Maria ia. Io e. Maria ia o tō finangalo. O sa moa. E tupu to ngata. Olanga. Awala ni ngalo ntanga luenga o leo i alatu wa mionga ma tifinga. Maanga o lo whapena o na whaatino ai le latu ngā luenga whai i le pa ia ma le mamalu o Samoa. E leo le mau mea o la whai. Pe whaatu le pesinisi a mele posible. O na whetosua ina ai lea o pai ma lesi vaenga. E lima vai ma le tau o loa o le atu. Awa ngai ngalo i ake uku. E tupu tunga tauma. Fai ia tutusa. Leanga ele ai se si. Pe tupu. Pe vai. Pe mativa. Le tau o loa. E tutusa tanga tauma. I lalo le tula fono. Pe pālimia. Minska. Pe alava fai pule. E tutusa tangata uma i le tūlafono. A mata upu nei sa moa i ka mulimuli ma le tūlanga i pei ona iai. E foi ta mali i o le tātu une sunga i a pāpa wa ama si ona whaletua. Le ai a te tau sa tūlolongo ai. Mo mori mai ma wha leo ai. Mea sa tutupu ma wa aia i o la mata. O lo tutupu ma ua tutupu pea ma o le a tutupu. I tāpua ingai whanua i tonu o sia tātu, le tofi o ema pari mai le tua o sāpua. Ia le alanga mangingo i elu tāpua inga. Ea. O mai a leo, ia. Lo kāku i la ua. Aluaku markako le skala, ua le lua su whai tū la e whai ele whai unga. Ai ua o vat, na ngai ulole skoi ngau papawaa ma sion whale tua. Ngofo mai i kang malala. O le ale le manatu wa momori e le whaamasinonga. I le matanga luenga o leo le tau ni nguruan. Lua se lau borianga. O angi morianga. No, o longa winga. O mea sa ta tope ta lau i le ti ngā o le loto. O mea na whai e whawhau.
o mea na whaatanu ina ai, le mana onga ma se whaatonunga, a se o tū mai tua, loka lor ko inga, loka lor ko inga ngama siongko, pa ai solo ke il ngai kau, o le luma le ngālu mtanga luenga. O la ngona nai mwhai on tātou wha leo i nai, ma tā upu wha pene sa moai, leanga ua no whailo ma no whale sa tu i ama, li tāpua inga le atu i mea lo tupu i whanua. O le wha malosi au le tāpua o klabi i lau sunga pāpa wa a ma le whale tua ono sa. Toa o lua loto. E tali i tu la fono, e tali fo i le amio tonu le tua. I so se mea tātou te whina wina. Ma fua isha, ono o le tāpua inga sa mo poto. Wha manuia le tua o sa poto. Ia te olua le no whai alo pa ia i aingale. Ma le tāpua inga sa mo poto. Il na vai ason se mai at mesa moai tulanga i pe ona iai le feio inga foi. Ia ilana fionga le tamaitai pa mi o le tātunu u. La fionga ia fia mena au mi mta afa e mai se fo i onisi o lautu stap. E iai lava si valai au ona mumoli iai se langona. Fatampo ua ai le polango i tulanga i pe ona fesiringi ai. Ia enisi fo i o tu stala sini ia o le tātunu u samuai. Il mta upu o lo whapena o na lawa lunga ma ua so o tulu inga. O le laulangi o lo talo no ina e so o sa Samoa e o lava i tāpua ina i whanua. E pei o na maliwa i le atali i atu au manisi o mea o tula i mai muli mta upu nei Samoa. Ai whalonga longo o whaatampo ua ai le polango i tūlanga na whesiringi ai el whetalainga ia pol to fa ia au tanga vaia tipi au tanga vai o se tasi le nei sa moai o tu stala ma sui fa sala lausi ni al da ua matua fo il soi fu al nei foi tamali il ngalwenga e to te fia fa fonga ma o fa longo ele ngata ia o tala i mea o tupu ile aso male aso i sian ngalwenga fai pea o longo pui ali inai le pa ia ma le mamalu o Samoa poto i fafo mai o Samoa. Ai le whaafsini na ia whasingi ai, le awhionga le tamaitai pāmi o le tātu i le mata upu, o lo lawa lunga ai tala noanga le tāu li unga lua le nei Samoa. Na whasingi ai le tūstala sinia le nei, le awhionga le tamaitai pāmi po le asono la ngona e a ngai, i se tasi o ana minista, ona ua afia. Tūlanga i pei ona iai le ngānunga whai anisi o leo le tātu. I le te muli le whaalongolongo. Papali ina nei li tampo ua ai le polango le whaafisili Samoa. Whakua koe pa ua le i a tongi o le tustala sinia i nei whaalongolongo pai. Ia. Le anga ua tuu le ano fale o le mata upu e a ngai e le whaafisili. Ua tuu le tā ua o le mata upu ma le whaapongai, le pongati. O mata upu e ao ona a ngai e le whaafisili. Awa nei ngalo sa mua i tūlanga i pei ona iai, i a mata upu ua avea malaua lunga i talanoanga. Ana le se anoa, ana lese noa le tau mawhai o sa i linga masu enga. Ai la tōlo ngā lua i whafo mai o Samoa. E oi. O la ule ta ua swafa o tamali i ai ua sila fia e lau tau pa ia ma lau tau mamalu tu whono ma le tu alanga. Anisi o lo whatinuina i ala leo ma televise ma le tio. Fesota inga whani i ona po le mata upu le nei Samoa. Se mungu whapenge ia o lai. Io e pefua i lalo le kāpeka ma ai e loi lalo le kāpeta le mata upu le nei le tau li morua le nei. Tau te lei whaafonga i ai. I le ngā ruenga whai
ale autu stala ma le au fasalau o Samoa. Le wa vea mamta au pue lau lunga, i talu noanga, ai mai se foi, o le tapua inga Samoa por poto, ina ia maua se tali manino, o le soli ngātu la fono, ma le o lo tua ia, i le ang salau o whakina. Ai wha mara whaafsiri nei ali, al tu stala si ni ali nei, anga i atu i la nafionga le tamai taipari. O le aso fina ngalo, anga i se tasi au minista, e leo toi pō malaesa moa i matau. E leo toi pō tūlanga i lau tātua i whafofonga i na matau pūlea, ina ua a apa. Le sunga lauli al mai to o i o le minista o whātu anga mwhainga whaiva, ina ua o atu i aisa mwelu ma wha matala le mea lotu. Le whaatalanga o le mauri mauola le nei i lana fionga i le minista o ngā haguenga a whātu anga mwhainga whaiva Samoa. Na le ngata o le maliu fasia o tu au, so am so. Ma le ua laumanu ia matua ia le ingoa. Ia oisis. Fai pule o whalata le tō. Ia. La le pule rimoni ai. Ai ua wha matala i nai ele sunga ia Samuel Sua, i le minista. Ua tau pule pule. Le mana onga. O le fai pule o whaleata le tō. Whaalalo oe, tu lau wāle ngana, wha uma. Lau soifua, ai maise o le minsta o ngā tele, o le tātu u Samoa. Tlinga ia olo po le afionga ia olo fiti vai. Le mafu anga lea. Le mafu anga lea nā lai, o na mana tu natu. Ona ua iai le popole, le atua tu hunga, o le ioenga le nāle tā polkalani. Le fefe, o le afionga le minsta, o whātu anga me whainga whaiwha. Ma nido le leile mea tupu Samoa. O le ane mea o tupu. Ua tātou le to e tali tonuina. A whaike re kari konuina le makanga luenga o leo leo. Mai lava i nātau sanga se iau o mai tāu li ngulua le nei Samoa. E siri atu o na le tali tonuina. E tai o le tātu nuu, ma le mālo le aso le nei. E whainga mālo le aso le nei. Nanga o lai kongu ki kilo maka iai lātou, ma le whaatinonga o a lātou ngā. Le ala awala na whaia, e le fionga le minsta, o whātu ala ma whainga whaiva. A apaloa e whaisa na sa ililinga. Faise su enga i le moni ma le whamaoni. O mea o tui nātu e Samuel Sua, le mori mau i le mata upu. O le a le mata upu. O le tau pule e wha o le oti i a te ia. Ma se tasi o so a minsta, o le tāpineta le atu. Nga lenga viri leo leo. Viri loa le sunga po le whatainga i a lio. O se tasi o leo sinia le tāpineta. Se io mai ai o su el mele pesa. Ole, ese le tau o ngā luenga na whatino. E la fionga i le li minsta, o whātua ngam whainga whaiko o le putautino le nā tāpol kame Samoa. Ese le kau. Langa o lai ngā i a te ia. Tau ma whainga ma tau pulpulenga, ale te volo masata, lai ngā i aku i aki. E aolana i e sa ili le moni le amiotonu. Nei me hange ua no whai. E sao ma wha mauri, mea ua fuafoi. E se olo o i tātu. I lana fionga ma le uso a minista. Nala o mangingo kulanga i peionga iei, e sa i lilinga, na whafola fo i le whala i le alo, le sunga le lauli a le mai toa wha matala i tāpua inga, ma le wha fonga sa mo poto le mea ntupu. Ala whaafasiri al kuskala sini al ngai anga ia. So le, ua manatu ai le tāpua inga puloto. E le o se whaafasiri lea a se tustala singia, ua loa o nei tutongo le ngāwenga. Ia o le awhasiri lai le awhia o leo leo. O le awhasiri li parimia por asanga whai unga e whailanga miniska. Ai ua tū le mata upu, ana le se noa
le tapisa o fafo mai o Samoa. E le la ngai le matau. O le whaafisili e tau mai ai e whaai tu au. Upu tu sa. O le whaafisili ua manino ai. O lo iai foi le sootanga. O le tu stala ma e o lo afia. Ila matau pule. Se mo kuale anga kele le whaafisili sa whai e lau stalinga au tanga. A pea on whai atu. E tō le pūlou ma o wha alo i nei tamali i o le tātunu o sa moai. I le ngā luenga whai pea. O loo ia longo pui ali inai le whaafonga anga sa mo o le ngata ia i le tio o newspaper. Pafsota inga whane i ona po. I le ano noa i o mea lo tupu ma ua tutupu sanga tupu pere tātunu. Al whaafisi. Iau na. Ona tau nuu ai lea. O le ingoa na whaamatai na ai. Ni tō stala sinia le tātunu e tuila e pasa i lele mali ele ngoi. Wa ku o lako i ngonga papa ke mai, ku i nguk suafa makai, na whaamatai na i ai. Ia whai ngolo ai kuila e pala ukuska. Ia la whai ngolo ko ia i tama o fia ai. O le ingoa matai, mai le fio anga o le pā, le kama o fia ai. O tele oilola pena whai ngoai mal kuskala lea. Ai o le mea manino le tilo ma le whaalongolongo, ma le taumuli a papali. Ua manino ai e whaaitu au le whaafisili. E anga i le whaafisili e ita i le afionga i le minista. Ai o le autu stala e malama i le avhatu ma le au mai i alatu sa i li linga ma sui suenga ma mea ume ia ma kulo lea ia wawai le ua kule ano fale o matau. Le pongati le mafuanga ai ua fasiri a ngai i le minista o lea na ngai ai le taupulepulenga. E whao o le maliu mo le oti i ati ia. Ia ngā ngai lola le fasiri. E whoringa mai. Se au mai iai se fina ngalo o le afionga i le tamaitai pālimia. Sa kaulonga, o le mga unga le whaafasiri sa mua i le taumulimuri e pāli. O la so fin ngalo la ufio le kamai tai palmi ala me ole kuri ai lon min skale la la wa fia leo mala to ngal no fai e tu samolon mana se o foloko oni ngalo il tapo i nga Samoa ia o tu stala nei ia o stas fo ia o so tu offer tapo kalame ai le aloi pali il tu musu ia mal tu longlongo ele alo foi pari i tu alalo a wala vale ngā ruenga whai na tau tō ma tō fi ai lo tō pa ia ma lo tō manu le au whasa lau le au tu stala samo e o lava kumua i pari ia wham aine mata le peni toa le loto ma aile tau tonga ka koke le sol muri mo mori le ani o tonu e ui lava o le tu stala nei ia o stasi fo i o tama whanau ia o le tu malo whareata le tolu i mai tau ma le tau muli al tapo o kalame Samoa e le a vi foa pe a vane foi ia tu langa o se sotanga e fai ai le tautonga i le ami o tonu al whafsiri na le kele ia se wha mkalanga al tapo o kalame ai tau lava ina o whailo ia tu langa ua lava le whaafonfonga anga Samoa. Ila mata upo lo la walunga le tai au le nei Samoa. O te ioe ma uta le tonu. Ua manino tūlanga i pei ona iei le mata upu ma le amata mea i le ango fale o mata upu. Le whaapongai o mata upu. Na amata mai ina ua soa e le whaawiri. Ina ua taia e le Land Cruiser ale ale pule vi moni ai afie pei on ta ua le moni mau le atali i atuba manino i ole amtanga nta le tu
ai alu pea le tāwale. Ua le tū le tāwale ai o ia o le whaipule, o le whaipula whono. O le tātune. Ai alu pea le tāwale. Whaamtalaina ele moi mau le tāu ringorua malau tō whaafongfonga. Le sunga ia Samuel sua. Ta tia rale me ta upu i atu. Ai o le ale me o tūla i mai muli mai ma tua mai o le mata upu. I le fatua leo le la au le na tō mai i vaitele. Ua tupua e ai malangona. Ua tupua e ai ma se fatu. Wale o se apu. Au kupua ki kahania me. Ua tupua e ai ma le tau pule. E whao o loa le oti ma le maliu. I mingskangi onga le ita o le roto. Ina ua whaia inga ko i lalo. Le hero pipi. Ia il whainga whiwhinga lua o lusu ma le tasi sama. Ua upu ai anau tō whafonga ma ufalo. Le tau pule lea na whawina. E le li whaipule o whaleata le tolu. Ta kama leo li mongi mui le afi. Le whana. O tupe ua tutongi i a Samuel, le ala kako kāria mata. Tūlanga i pei ua manatu ai, le moni mauola le nei, le aila o la kaoio. O le awhai o loia, e whi nau le ani o tonu. O le ngata lai mata upu, i le vā lea, o le whaipule o whalata le tolu, le sunga i ali mongi anga i atu i a fionga i le minsta, i le taupule e wha o le maliu ma le oti Samoa. Ai ua mapuna e ai fo i lunga malesi fo i. Fatu leanga o lo toto ma ua tupu mai i le pongati dea Samoa. O le fuala au fasainga le aisa. O se mata upu e le nofo le ele mata ngā ruenga leo i aso uma e oso fai. Ia lato uos fa inga msa ili lenga msui suenga. Le mamalu o le tatu watunu o lo lato fa ngā ina ma fa tawina. E su ele kupe, ma wele o le tupe ele lea. Wale ngata lai le pauta whaasaina ma le aisa i tua mai lava o le mta upu i atua. Ai ua manino ai fo, e lai o lea kele au penga whaasaina, whana i le whaatanga ina, i tutonu o le tātu, o lea lai ngofo makangaka. E lei titi li e soni ngātu la whono le ne, ai ua manino me ua mapuna. Ai ala mtanga le nei masina i lautu tāpua i whawhongfonga ma upu na toe la lafo lava e leo lo tua ia. Le sunga ia li mongi mui le afi tu lou whawhongfonga a Samoa. I stasi o tamari o le tātu nuu. Le afionga ia vui po le afionga ia ti a masina mua. Seinga whalawa. Wa upu ia no le lafo ia. E whaisi au ngaonga ma le makaukia. O upu al tangata ua ia fola. Le wha o le mariu ma le oti. Te waila, o le tasi. Nā amata mai o le soa masola. Ma puna ilunga le tau pule. E wha o le mariu ma le oti. I le sunga le laudi al mali e toa ma le whetalainga ia olo. Ua manino ai lau tāpua i whawhongfonga Samoa. I le mafia Samoa ma le wha o ngaino le aisa. Ma le wha tawina. O le pauka whaasaina signifi ei tangatangi. O au penga, e le whaatangaina i tutonu o le tātunu, e pei o whana, o pulu whana. Ma le angonga i o le tupe e le lea, lea lo o ka ai kongo le mele. A le whaua koe whaasanga. Le whanga, le whaatangaina i tutonu o le tātu, e tauala mai i le ngutu, tulau le whaafongfonga a Samoa. Ma le lau whaiva. O le ngai lava ka ngaka a o ia o le whaipula o le tātu u Samoa whalata le tolu. Li mongi o le amui le afi. Anga i atu le afionga i a vui masina mua. Ai sa pari ua manatu se i toe momori atu le mata upu nei lau tāpua i whawhongfonga Samoa hei tāu li ngurua le. Ua le tasi le lua ua le tolu watu lasi.
Mea lo a fiai le fai pule le ne. Mea ua a fiai le tangata i nei ua wha maunia le soli ngā tula fono. I le wha masinu mawanunga le tātu ono lea. Upu le mi ngao. Ua fia o ia e soli li tula fono. Ua fia foi o ia e tau suai li tula fono. Ai sa leo ua ngofo ai. Ua latou whaafafonga mo tātou whaalongolongo sa moai. I mea unga na tau tala i le ngutu o le tangata nei. Anga i atu. Ia rui masina mo. O whalafolanga le tangata wa ia te ia le loto o le anu e whaakingo le solinga o le tūlafon. Ai sa leo ua le mwhai ona nātou wani. E sai loa maloka atu. Whaia mōrianga o lea le pule vi moni mui le afi. Ma ame le whaamasnonga le mutau. Ai sea. Ta tia le mariu o le atari i o tu au. Na amata mea mai ai tūlanga o mea unga Samoa. A lewa manino i tūlanga i tua mai. E leo solo muli le solinga o le tūlafon. E le kangakare. Le alafa o lo soli. O aula pe ia le tūlafono. Le puipuinga lea le tūlafono. I le maota fono o Samoa. I so se taitai, i so se faipule. Na to tofi e Samoa. Nan mele. E lau pola ier kankalo. Ai sal matangan wenga lelo. E leo i e le Samoa i lau whaafonfong anga ma lau sila mai moa. Wale ngatal tu alanga papari i tampo ua ai le polanga na alanga ina foi. E papa vai masiona falitua, ma nisi o tamari i o le tātu. Le sa ia le atu. Anga i atu ni tanga luenga o le leo. Fa solo mai a. I le komisina o le leo. Se yo ai le sui komisina lau fai fuspau, lau fai pau mai lato malapa. Olo o a fia i a mionga fa pene i sanu. E sea. Po le me ea o lo whaatali, le matanga luenga leo. Ia ama kamaia i le. Ioi. Ama kamaia i le afo i le. I le miniska o leo. Ma le sui miniska o nkana luenga o leo. O lo whaatali ea au tau se ilunga. Ua musa e sae le afi o le mea le tu. O lo tau whaatali ea se ilunga. Sei maliu le tangata. O na fatua wha maunia le i lau tau pupula malao i au tau fufonga mo tātou mata. E sa ola le i o lea e. O lo ko whakali e. A le ana au tau loka ina. Le sunga i a papa waa masio na whalitua. Manisi foi. O le mamaru o le tātou. Ona o la fonga. Upu. Na wha leo ai le i a titau o le tangata Samoa. O le ia te tau leo lo whaatonu wholau mai e le whaabai o le atu. E sa walina le Samoa. O tau tala i upu onga. Upu whasio tangata. Peo upu ia e tau tala i le ale pule rimoni ai afi. Anga i atu ia tamali i o Samoa. No kau kiangan mata upu Samoa i lau tāpua i whawhawha. Ua le mautonu ai le tāpua inga pulotu lea. O lo tu fesili ai foi. Le tampo ua ai le polango ai maise. O le paia o Samoa potpoto. Sale. Rae ngai me kupu. Le me le tupu i whanua. E ale tu la fono. Malam tanga luenga leo e whape me pari. Ma oi Samoa potpoto o el tangata le tau ulo, le tangata mtiva. A walamangi o kousonga pala vali msong whain whaamtalanga. Anga i atu i a pai mana whai mai.
Wala va ngu ko ri mongi fa ya kala. Wala va ila to o lo avea o fai pule o le mau kale. E kau kala yupunga. O le upu tau tino le tapo o kalame sa moe lau tapo ai whafonfonga. O lo ngona ila ngona ma wha matalanga. A oe le sa moa. Le anga o lo ia te oe le tō whale moe ma le whaututanga. O lo ia te oe le ata mai. Le poto. Le fo ina mai e le atua o sa pota. O lo ia te oe ma pari i. Le atoanga. O le saufa inga i le vata ngata ma le vana nofo. Le vata puia. Le valea. Nga le via ma le a. E se le tau. E lai o na fatu le ngangana ma le fau ngangana. I le upu ma le faa mtalanga. E mo mori ai. So se mtau. I le ngangana e ao na fia faa fonga i elu tātu. Hau le ale upu lefa. Abaka mai o kau pole faa o le oti. Ma punga i runga le aisa o fanga, puru fanga, o kupe ele lea, ai sawa i tua malesi, tau faa matau. Anga i atu i le afionga i avui masina mua. O le faa uu o le uru i lalo turou, faa fonga sa mo faa turou bui. Pa ia i nuu mafio anga ma le faa fonga anga, a ainga ma le sisi o manga, o le tamari, nanga upui. O le faa uu i lalo le uru ai, ko. Limong. Talo fai. E sia upulo wai i e malpovi ona o la fonga wai tau talai. Une ngalo i ate o e so tanga o tangata. Mai o mai tau li ngorua nei sa moa i lau tapua i whafonga ma lau sila mai moa. Inisi o sota mai i a pari i tampa ua ai le pola. Ele o whangaloina upu o e tau talai. Ele o whangaloina. Lale tu alalo o tampa ua ai le pola. Talo i le atua. Mau pea li to vai. Tai pe i lalo lei ale ainga sa saunga. E iai le tai au. E iai le aso. E ma pe vai le lau whaiva. O la le pule ri moni ai afi. Kokinanga. Fautuanga na. E le aso. E le aso e ma pe vai le lau whaiva o le tangata. Lo ia te ia le wha mawalunga, le wha whau, le wha sausiri. E ifo foi. E ifo fo i ti ngā mawafitianga o le whaalu maina. Le whatapu ia na nasa moe. A o upun tau tala ai, le nei lava, whaipule u whaamaunia so ngā tulafono. E ao o na fua i eise tapu. Ale pare men mamalu o sa. Soli. Au lapi al tulafono ma le mota lea. E le ngai lava kangaka, i so se mea e tala noa. Tau na sei lea. Tau na sei. Susunu. Ia wane toi ola se fatu le la au lea. Ma fua i se asamua. E la vao ale tupuai. O to walo mata tu whanau. Leanga lumana i le nā. O le tā malo, ma le tā whainga malo, ma le tā tunu e pele i ate oe mau. Le tofi na fo i mai le atua o Samoa. What a beautiful Samoa. Le tofi na. Awani o tātou tu waleina. Ai ao na wha lalo. Le la au leanga lea.
e a ona se i le la au lea kalea. Susunu ia mate, susunu ia mu. La ngona ni. Awa nei tu ua le angasala. Awa foi nei tu ua le po ulea. E tupu pea. Nanga au ngā papala sa moe. E le ngā leile atu. Io. Ora tau tino na pari i tampa ua ai le pola. Ai fai mai ale au ngā au te mare au tuo le launga le tai au le nei sa moe. Mai o le ua le pea mare i sumu. Ua tu sa o fo i la ngona o le i sumu toi ina. Ilanga wo. Fai mai ia. O lau i unga o kang malala. Ma nino le tala i le pea mala i sumu sa moa i tūlanga i pei ona lele ai le pea i apa au. O le i sumu le tau i ngorua. Ua manino fo i le tala i pei ona na lai ona fai le fisuia inga. Ale fai ngā wōle nei. Ku mai le siu siu. O le ri deang sau mō ngā pau. Ku i le ri dea o ngā le fia fai siu siu. Fai mai e le lei a wā lava le pui puinga. O na fili. Le fua fuaina o ni inseti. Fa la fua e anga i atu i ona tafkas. Le siu siu. Le ala walele le pea. Walele le pea. A o ngei la o sa fa i le ri dea molong siu siu. Wa ngā o ngā kākā ma tilu tilu. I le lele solo o le pea sa. E wha maore mea tupu le vāson te ne ina ua. I aile fisota i ngā mastale noa ngā. Ale whainga wōle nei sātua. Leo lo tali e ai tāpua i ngā polotu. E le toi solo muni ai te whi alo whai upu. Na tautala ile i sumu toi ina anga i atu i lana ua. Ma o te ngia ona o tūlang i mea ua tōla ulau ele tāpua kalame i lau wha whongwhonganga. I upu ma wha mtalanga. Ua soona la lafo. Le alofa lea o le isumu toi. Na ia tau mawhai e pui pui. Wha pulu pulu. Wha lafi. Le o ngaonga o le mata upu. I le hit and run. Nā lai sa moa. Ona whetoso ina wha pautolo alo i le mata upu. Le ala whanga o le kolu kausanga. Le alofa wha avalea le nā o le isumu toi ina. I langa uo. Heo. Wa le ngata la i nā mata upu a wo o mai tūlanga pe ona e wha fonga sa moai. I le tau pule pule o lava i minista o le awhionga i avui ma le ano noa i mea ua mapunai. Ai o tūlanga i pe ona iai. Le vaenga wha upu whai. Ma le whala tonga le mafia sa moa, ai maise o tūlanga, e pe o na tātou mori mawina. Ua le ngata ina masofa, mare pelepe, supa sapa sapa. Ngā ua e lea pō, pi o a e lea pō, tutulu a e lea i tū o le whale. Le ano noa i le nā na mafuai, o na matua i ti ngā, le whātua tuanga o le isumu toi ina. Nā anga i atu. I siana uo. O te ngia loa. A upuna. O lau i unga o tanu malala. Wow. Ua masua upu. O lo whaanga mori pō. O le isumu toi ina, i lona whaatua tua ina. Le whaatua tuanga rea. O ne ngalo sa moa, o so se maafutanga, so se whalaputonga lava, po le lava ko kele o se whalaputonga, po o se vaenga. E ia le feiva. E ia le o lo avi ai, le whaatua tuanga. O le taita isili o se whala tonga. Ia.
O ia fo ina na te fata muina uma mana onga. Le kai kai. Pingi kamane. Fa uma. O wako ngala ka wonga sopo. Kam fai una i loa le vai ngana le mere ka kalangoa. O le a mara sa. Ia. Ai ao. Ina kolosi le laina ma sopo ia. E le tangata le nei wa ave i le whaatu tuanga. Le mea lo sa fai mai ai le te sili. Ma tau ma fai le peti. Le mafutanga rea sa moa. Eo. E le ma fai e le te sili. Ona toi ai sona whaatu tuanga. Le tapu inga le apolotu malto umusu i le mea utu mai mai. Ua to feula ai, puisu, o le isumu to ina. Ua matalai foi, ngutu o le isumu to ina maluai mai upu o le whaamala ina. O lowi unga o tan malala. Tatou tālia, po le ani mea o le atu. Tatou tau muli pea i tūlanga e pei ona iai. Le whanau nau ta inga o le tāpua inga Samoa, ma pulotu, ma pupali i le tampa ua ai le pola. Wa tau on tatou wa aia. Ua whaatala noa ina e le whaamasidonga. Ma tā upu e pei on tūlai mai i tāu. Le po ulea, leo lo tau whai e tātou te tapeina. Ai au na toi whaafoi, le file mu o le atu, le matango fie o le atu, le whaalwhaninga o le atu, le sootanga, ma le sio mana, o tangata o le tātu nuu Samoa, ele. Lea na mafu ai, o na la ina timu ia. Polonga. O tautua a mo tatou matua. Tapo inga. Tapo inga pro. E selta. Ai ole mea le nan tupu sa moai. Le nei vasu sa. Ile no whanga lea. Le wo le pe amare sumu. Ewa. Langa le wo le sa auto whaafonga mo whaalongo. Asole. A on kau whai e le whainga wo le a i mea sa tula i mai. Anga i atu le whainga malo, anga i aku le whaamasunga. Anga i mai i ate oe sa moa malau tāpua inga. Sole kukusa le nguko. O le sumu malana wo. Po le pe a fo ima le sumu. Ai wā le tai au li murua. Le ana mafuai. O na talitari e le tāpua inga. O a nganga o tō ina malo mātua. Ina waluai mai upu o le wha mala i aina. Mai le ngutu o le isumu to ina, anga i atu i lana mo. O lowi unga, ko tanu malala. Taulawa ina wha tepa sa moa e tūlanga o lau tāpua i wha funga i tā. Folklami le nei tā uri ngulu. Na maliu lava le whetalainga i atoi au kuso. I tutonu o le whalipui i le mana onga o le isumuto ina. O ia fo i le whaipule o whalata i tolu. Mariu e kongi o. O le mea na tupu e toi tupu. Ea e. O le unga le na. O le whaipule o whalata i tolu sāma. Ile tau muli pea whaatampo ua ai le polang e o ia. Eo. O foi langa i makua ta vilinga ale isumu toi. E poto, e ata mai, e iloa alo, e iloa pepelo.
e loa foi whaatino i o na ala le awala. E a awhia ai le sa pele ia te ia ma wha au wō ia. O ngāri. O tau nulo leo le. Buang ngana le tātunu Samoa. O le wō wō fo. Ia, e wō mo aso uma. Ai uso lama. Mo aso whaingata ma aso pale. Pamai au tua le launga pari e wha umai ngā luen whai o le nei wa Samoa i tāpol kalame whai pēr. Ole wō le pēr. Male iso. Le mongi mu i le afi. Ai olo wi unga lava o tanu marana. Ua luai mai upu. I le ngutu o le isungu toe ina. Anga i atu. I lana wō. I le tai au li unuang ne Samoa. Ia, ole tāpor kalame na Samoa le atunu pele manatu ai pari i tampo ua ai le polango kosol ka whala i nei tai au. Ia ua fo'i. Le sila mai moa malau sila tāpua. Ia mai se o le wha i unga. O ngāru en whai. Ia o nei fo'i vāsa lele sa. Ngāru lue mālo si ai. Le pa ia ma le mamalu o Samoa o le ngata i whanua. Ao te aroa, au se tālia, po o whialava le ke lope o. Nu o le ke lope o whapena o na sa ili malo. Ua wha malo whai o whaiwa. Wha aftai le ngālu e talo whai. Ono o sa ilinga manuia. Le tausinga o ainga, le tausinga o whanau. Ia, le maatongi. Ua lava le taulanga ma le o whalofa. Mo le tua o sa pota malon fingal pa ia ai mai se fanua lo ia i tāpua inga. Anai tua asin sina ma matua mo tātou ainga wale tā whainga malo. Le tā whainga malo ua ono sfutasi tausanga. Talu ona malo tu potasi. Tūlei mai. Samoa e tū i ona ao mo tātou bai. Ona o le sa ilinga. Ana i o tātou tua ma matua. Alofa le tama o le langi Samoa e teita i atu lo tō se tua me uola whatau wa. Ia, sa pati o mumu mai. Ia, whapenao na tātou fia mo whale. I whata whaitau langa. Tātou te vii. Masula le vii inga ma le whaafatai o le tua o sa pota. Lau whaingalong tofia le tua le paia le aing salvi. Whale tui al tala le. Iau tu popoina le tua. O tau fina ngalo. Sanga whaangana ina pea o tau le tua whetala. Ia walawa le folfolaina. O le upo le ola. Le fina ngal paia o lau fio tamala. E tō matau ina ai. Le fōlaunga ma le sāwaringa. A sā noa lo wātu pele. Lo au ainga i tawhai fia le ke lope whamalo whātai. Whātai ngā duenga whai ne vai a sāsa au tō whitai tunga iai. Whātai lo tō whaafonga ma lo tō whaalonong pēa i a pari i malona leo. Mo mori atu ai. Motu ngā awha whātampo ua ai le pōlango. Whamalo whātai. O tō au tō mai i tā pōl kalame. O tō whina ngalo tustusia, la ngona ua whaalia, le etau tala i pari. Le ato le nā. Leo lo tātou fua ina whatasi. E morita i ai. Le sao i amanu pao. Whaafetai, whaafetai, whaafetai kere. Iau tō whina ngalo whaalia whaamanuia le tua o sa pota. Talo pe pari i a te oe le te sila mai mo mai. A whai ua, tau lau o wha moe ngai se au omnanga ma se tau tuanga. Mana tua papari i tampo ua a hele pōlango. Subscribe i ai, tufa. Tu mai lo au i lunga o le YouTube channel. Whamanuia la ia le tua o sa pauta i lau tō tāpo inga. Ai ola la au tō audari nei. Ia, pari i fio i wa ale nei. Taula mo le lua le tampo ua ai le polango sam ka whila i ngā vasa.
pe a fai alo fangia le tua taita i atu o to ao ma le lima o la o to o na fata wa le va sa o mumo mai i le fata fo langa ma le ta sanga ai mai te nei mana le tapo inga mana le fa fonga fonga soifua mai manuia ono Yesu amene ma amene